Entonces vamos a cantar una canción de bienvenida. Acuérdense la canción que dice así: hola, hola, para ti, para mí, hola, hola. Este canto comienza así: despacito, bien arriba, me lo pongo de sombrero, se me cae, lo levanto y así termina el canto. Muy bien. Y pues se aprendió, ¿cierto? Sí. Buenas tardes para la sonrisa. Ay, vamos a saludar al sol que no ha salido. Buenas tardes para el sol. Buenas tardes para mis amigos. Buenas tardes para el amor. Con las con la cola, chas, chas, chas. Con la risa, ja, ja. Ay, ¿y dónde están los niños y las niñas del jardín? Parece que olvidaron venir. Los estoy buscando y no los encuentro. No hay nada por aquí, nada por allá. Mis palabras mágicas voy a pronunciar. Pupi, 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 que aparezcan ya. ¡Ay, ya llegaron! ¡Sorpresa! Aparecimos con muchas ganas de divertirnos. ¡Hola, jardín! ¡Hola, maestras! Muy buenas tardes. Ya estamos aquí. Muy bien. Aquí están. ¿Dónde están? ¿Están en el jardín o están en la casita? En la casa. Ah, muy bien, están en la casita, súper bien. Pero ¿cuál es el nombre? La propia, ¿dónde se fue? Viene también del sol. Muy bien, amores, ¿dónde estamos? Estamos en la casita porque no podemos venir al jardín. Pues esperemos que muy, muy pronto podamos volver al jardín a reunirnos, a darnos muchos abrazos, a saludarnos. ¿Quiénes quieran volver al jardín? Nosotros. Ay, todos quieren volver al jardín. Yo los extraño mucho. Ay, cantemos otra canción que dice así: mi carita redondita tiene ojos y nariz y tú tienes una boquita. ¿Cómo sonríen los niños? Para poder sonreír. Con mis ojos veo todo, con mi nariz aguachín, con mi boca como dulces ricos de maíz. Muy bien, amores. Vamos entonces a hacer la oración con la profe Tatiana. Le vamos a entregar este día a Papito Dios para que podamos empezar a hacer nuestras tareas. Ahí están las profes. Ahí están las profes. ¿Qué? Ay, ay, ay. A ver, amores, a ver, yo invito a uno de los papás que quiera hacer la oración. ¿Quién quiere hacer la oración hoy? ¿Quién quiere hacer la oración? Ninguno.
o un amigo que quiera hacer la oración? ¿Quién? Ay, se les olvidó hacer la oración. Ay, María Ángel Montoya. Ah, muy bien. Y luego María Antonia. Muy bien. Entonces, María Antonia, María Ángel Montoya, amor. Entonces desactiva el micrófono y te escuchamos. Ya, haga la oración. Entonces nos vamos a echar la bendición. En el nombre del Padre, Del Espíritu Santo. amén. Muy bien. Espérate, amor, espérame un momento. Vuelva a empezar, mi princesa, que no te escuchamos. Desactivaste el micrófono. Actívalo, mi princesa María Ángel. Sí, amor. Ahora sí. En el nombre del Padre, Del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Amén. Un ángel de orden plata de la Mano me tomó. pasando por las estrellas, en nuestra tierra llegó. Te pongan en esta casita. En mi oído susurró. Llega siempre lucecita, ella te hará brillar. Dijo nombre Padre y serán con Con tus los padres animales, qué bueno. de torno. Nombre traído, que yo tu ángel Jamás te olvido. Muy bien. Ahora sí, María Antonia Navarro también quiere hacer la oración. Te escuchamos, princesa. Mi primera Van a hacer la oración. María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Muy bien. Amor, un poquito más dura que no te escuchamos. Bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre que de Dios Dios, fuera por nosotros pecadores, a la hora de la hora nuestra. Amén. Amén, muy bien, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Muy bien, súper bien. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Felicito a María Antonia y felicito a María Ángel por hacer esas oraciones tan hermosas. Muy bien, amores. Vamos a ir a buscar en el libro azul la página 64. ¿Todos me pueden escuchar? Sí. Muy bien, amores. Sí. Trate de limpiar que van a poner a esa de tarea. Hola, Pepe. ¿Cómo estás? Eso está bloqueando, me toca meter otra vez aquí. Profe, la página 64 era. Sí, la página 64. Bueno, gracias. Con gusto. Ya estamos listos, ya tenemos el libro. Sí. Estoy lista. A ver, a Julieta que no la Ay, veo. pero antes de iniciar, ¿dónde está Nicolás? Nicolás Trujillo. Julieta la veo. Hola, Nicolás Trujillo está cumpliendo años hoy. Ay, por ahí veo una bombita. Muy bien, amor. ¿Cuántos años estás cumpliendo? Estoy cumpliendo 5 años. Por Dios, vamos a cantarle el cumpleaños a Nicolás Trujillo. ¿Quieren cantar el cumpleaños? Sí. Ah, entonces cantemos el cumpleaños a la 1, a las 2 y a las 3. Cumpleaños feliz. No, Te deseamos a ti. Cumpleaños, Nico. Cumpleaños feliz. Que los
feliz, que los vuelva a cumplir, que los siga hasta el año sin fin. Cantémosles. Contemos hasta 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nico, ¿Con qué? ¿Con tu mano afuera? felicitaciones. ¿O no era nada como? Gracias, No, profe. 5 años. me acuerdo que era con el carrito. Nicolás, Y el último Nicolás, Nico, te felicitamos. Que cumplas muchos más, que seas muy feliz, que puedas disfrutar de compartir con con toda la familia. Te enviamos un beso. Listo, que disfrutes en este día tan lindo. Dios te bendiga. profe, gracias. Con mucho gusto, amor. Muchos besos. Ahora sí, vamos a iniciar. Entonces, resulta que vamos a ver en esta actividad unos barcos que no pertenecen. Ese es el objetivo de hoy, identificar qué barcos no pertenecen. Vamos a ir a buscar en la parte de arriba qué barco no pertenece, qué barco no se parece a los que están en la parte de arriba. Y el que no se parece lo vamos a tachar, le vamos a hacer una crucecita. Entonces vamos a ir a buscar en la parte de arriba. Hay 4 barcos y hay uno que no se parece, que no es del mismo tamaño. ¿Ya lo encontraron? No se parece. Este es igual a este. Muy Este no se bien. parece. Entonces a ese le vamos a hacer una X. Es un barco que está más pequeñito que los otros. ¿Qué color? Y está en la parte de arriba. No, solamente le hacemos una X con el color que tengan. O un lápiz. ¿O un lápiz? Listo, hágalo con la X. Este también. ¿Cuál está chiquito? Y ahora, en la parte del medio, vamos a buscar otro barquito que tampoco es igual a los barcos que están ahí. También es más pequeñito. Muy ¡El de la bien. esquina! Muy bien, le vamos a hacer una X también, porque ese no pertenece. Está muy animada, ya acabó y todo. Ya acabó María Antonia. Muy bien. Profe, ya los vi. Muy bien, Juli. Entonces, y en la parte de abajo, también hay otro barquito que tampoco pertenece ahí porque también está más pequeñito. Vamos a hacerle otra X. Hay 3. Abajo. 3 barcos que no se parecen. Y otros arriba. Mira. Muy bien, amor. Súper bien. Listo. Profesora. Hola, ¿quién me...? Los barcos. Espérate, amor, ya les voy a explicar entonces. Después de haber hecho una X con los que no pertenecen, ¿qué vamos a hacer? Bueno, amores, entonces ya identificamos los que no pertenecen. Vamos a hacer entonces un conjunto. Vamos a cerrar todos los barquitos. O sea que vamos a hacer 3 conjuntos. Entonces con un lápiz vamos a cerrar todos los barquitos porque vamos a agruparlos por conjuntos. Voy a coger el lápiz y voy a hacer un conjunto arriba, un conjunto abajo y otro conjunto en la parte de abajo y en la parte del medio. ¿Listo? Cerrarlos todos. Eso.
Entonces vamos a cerrar todos los barquitos, pero por conjuntos. Un conjunto arriba, un conjunto en el medio y otro conjunto en la parte de abajo. Aquí, estos también. Amores, no olviden que vamos a marcar nuestro trabajo con el nombre. Los amiguitos que ya saben escribir el nombre, entonces van a escribir en la parte de arriba su nombre. Y los que apenas lo estamos identificando, le pedimos al papá que por favor nos muestre el rótulo que ustedes tienen en casita para que podamos ver, demuestra nuestro nombre y escribamos. Porque es importante que practiquemos el nombre. Ay, amor, pero vea, yo le hago el nombre suyo acá. Yo lo tengo. Sí. Te lo voy a hacer y tú lo haces acá arriba, mi amor, para que lo marques acá. Mira. Ya hicimos los conjuntos, amores. El conjunto de arriba. Listo, ¿ya qué vamos a hacer? Vamos a colorear los barcos que son iguales. Ya identificamos los que no se parecen, esos no los coloreamos, pero los otros que sí se parecen los coloreamos. Entonces pintamos los barcos de arriba de un color, los barcos del medio de otro color y los barcos de abajo de otro color. No vamos a pintar los que no se parecen. Esos que tachamos con una X no los pintamos. Vamos a pintar solo los que son iguales. Que nos queden bien lindos esos barquitos. Digamos, Este no, este tampoco. Entonces empezamos primero coloreando los barcos de arriba. los que son A mí no pintan. No. sí. Mira, Martín, chiquito, en la línea. Chiquito y bonito. Era muy feo. Vamos a colorear bien lindo porque ustedes trabajan muy hermoso. María, ahí están los amiguitos, amor. Yo quiero la foto. ¿Cómo vamos? Bien. Súper. Espera que estoy haciendo emoji. Profe, Hola Samu, ¿cómo estás? Cuéntame. la banderita de las puedo pintar y lo de abajo y otro color. Claro que sí. Pueden pintar como ustedes deseen, pero que les queden bien lindos esos barquitos. Bueno. Entonces, como los agrupamos por conjuntos, la idea es que los conjuntos del barco de arriba todos sean del mismo color y así lo vamos haciendo con los demás, porque hicimos 3 conjuntos de barcos. Yo que todos del mismo conjunto tienen que estar iguales. Y ella dijo. Sí, cada banderita la pueden pintar por otro color, pero todos igualitos. No, recuerden que el barco que es diferente no lo vamos a colorear, porque ese lo tachamos con una X. Ovilu.
Sabía que era con un barquito. Y el palito. Los de arriba hay un solo color. Pero la puerta que Santa Claus no. Los pintamos de colores bien lindos. Sí. Ah, no. Ya se acabó la clase. ¿Cómo vamos, amores? Bien, súper. Bien. Bien, profe. Bien. Muy Bien, bien. profe. Los Bien. felicito. ¿Qué pasó? Ya han terminado. Ay, les voy a hacer una pregunta. Muy bien. Muy bien, Jimé. Muy bien, Guadalupe. Todos lo están haciendo súper bien. Amores, ¿ustedes saben qué es el barco? ¿Hace parte de qué? ¿De los medios de qué? Para navegar. Ah, los barcos, muy bien. Los barcos navegan en el mar. Llevar a las personas a un lugar acuático. Muy bien, amores. No les estoy escuchando porque todos me están hablando al tiempo, entonces no puedo escuchar. Porque no sé, por ejemplo, muy bien María Antonia. María Antonia Navarro me está alzando la manito. Ahora sí te puedo escuchar, amor. Bueno, entonces no me la copié. Cuéntanos, María. Ah, muy bien. Los barcos hacen parte de los medios de transporte. Muy bien, María Antonia. Ahora, María Ángel Montoya, cuéntanos. Profe, Hola. barcos pueden entregar cosas y comida. Y Ah, muy bien. Los barcos transportan alimentos, transportan muchas cosas. Súper bien. Ahora voy a escuchar a Julieta Colorado, que también me alzó la mano, y después a Maximiliano. Hola, Juli, cuéntanos. María Ángel, vean que es María Ángel. Juli, hola. No, ahí dice Guadalupe Montoya. Ah, bueno. Juli no puede hablar. No la escuchamos. Entonces, Maximiliano. No. Profe, los barcos son medios de transporte acuáticos para ir a conocer al mar. Muy bien. Samuel. Amariles, que me levantó la manito. Cuéntame, Samuel. Es un transporte acuático. ¡Wow! Muy bien. Es un transporte acuático. Ellos están en el mar. Muy bien. Voy a escuchar a Nicolás y luego a Juan José. Hola, Nicolás Trujillo. Cuéntame. Y luego a Nicolás Ballesteros. Los barcos también son importantes para que las personas se unen para recoger pescados. ¡Ay, súper bien! Muy bien.
Los barcos entonces también sirven para que puedan ir a pescar muy bien. Juan José, cuéntame. Los barcos de transporte marítimos. Ay, súper. Súper, Juanjo, muy bien. Ahora Nicolás Ballesteros que me alzó la manito, luego Martín y luego Nicole. Los barcos son de medios de transporte. Súper, muy bien. Muy bien, están en el agua. Ahora escucho a Martín, cuéntanos. Los botes pueden transportar hasta que los humanos y dentro pueden tener volantes para voltear los botes hacia los lados. Muy bien, amor. Nicole, ahora sí te escuchamos, amor. Jacqueline. Mami, suave para que no te salga, suave. Suave. Nicole, cuéntanos. Despacio, Alice. Hola, Juli. Los barcos son de medio de transporte para pescar. Muy bien. Stephanie me estaba alzando la mano. Julieta dice eso porque... Pero es que está bien. Se oye muy linda. Cuéntanos, Stephanie. Pero tú no tienes que hablar, mami. Tienes que seguir trabajando. Stephanie, No se rían estamos ni escuchando. siquiera. Cuéntanos qué nos ibas a decir, Stephanie. Cría cuervos. ¿Por qué dices esa cosa, mami? Nicole Solano ya nos puede escuchar. Es lindo. Hola, Nicole, ya te podemos escuchar. ¿Qué nos ibas a contar? Hola. Muy bien, amores. Ustedes han dado respuestas súper acertadas. Los barcos también hacen parte de los medios de transporte y hay muchos medios de transporte, como lo son los buses, como lo es el metro, como lo es el barco y como son los carros, las motos, esos hacen parte de medios de transporte. Muy bien, amores. Vamos a terminar ya nuestra clase porque ya en esto se nos cierra la plataforma. Espero que estén muy juiciosos terminando la actividad. Apenas terminen de hacer la actividad, nos envían la foto. Espero que les haya gustado y me alegró mucho escucharlos. Hola, Maxi. Profe, Cuéntanos, Maxi. todavía no terminamos la clase porque estoy pintando todos los barcos. Ay, bien juicioso, termine la actividad. Sí, amor. Jimena ya terminó. Muy bien, Jimena, súper bien. Listo, amores. Entonces vamos a cantar una canción de despedida. ¿Quién de los amiguitos que de pronto no ha participado quiere cantar una canción para despedirnos? Alguien que me alce la manito. Profe, ya casi termina. Bien, Guadalupe. Ay, por aquí tengo a Juan José. Juanjo, ¿qué canción vamos a cantar? Profe, ya terminé. Amor, apretarle para que la... Muy bien, Samu. Ay, Juanjo, no te podemos escuchar, amor.
Dígale. Ya. Chao, bye, bye. Adiós. Adiós. Mañana nos veremos cuando salga el sol, cuando los pajaritos ya no tengan su pijama y la señora Luna esté acostada en su cama. Chao, bye, bye. Adiós, adiós. Muy bien. ¿Quién más quiere cantar otra canción? ¿Qué canción quiere cantar? Despedida, quiere cantar. La tarea. Muy bien, Samu, el largo. Mami, que se va a cantar la canción de despedida. Sí, profe. ¿Cuál vas a cantar, María Ángel? ¿Cuál va a cantar? ¿Cuál cantamos? Que le ayude, dígale cuál. ¿Cuál? La que dice hasta luego. Mañana nos veremos. Muy bien, Lupe. Hasta luego. Hasta luego. María Ángel, cantemos pues. Pues, Mañana nos veremos otra vez. Y así. Muy bien, amores, súper bien. vamos para la mesa. Muchos besos. Más fácil. Los quiero mucho a todos. Chao, chao. Chao, profe. Chao. Abrazos. Hola, Nicole. Profe, muchas gracias. Dios te bendiga. Amén. Igual a ti, muchas bendiciones a todos. Chao, profe. Chao, Jimena. Un pobre que esté más bien. Chao, los quiero mucho a todos. Muchos besos.